Od ponedeljka 27. septembra primjenjivaće se drugi model, odnosno kombinovana nastava u 7. i 8. razredu na teritoriji Ivanjice, Lajkovca, Valjeva i Kragujevca. Drugi model podrazumeva da se obrazovno-vaspitni proces organizuje kombinovanjem neposredne nastave i nastave na daljinu, a odeljenja su podeljena u grupe. Taj model primjenjivaće se od ponedeljka i u srednjim školama u Beogradu, Valjevu, Vranju, Leskovcu, Lajkovcu, Lebanu, Prokuplju, Ubu, Čačku, Bajinoj Bašti, Velikoj Plani, Vladičinom Hanu, Ljigu, Kragujevcu, Sjenici, Šapcu, Nišu i Sremskoj Mitrovici. Na teritoriji Ivanjice, Novog Pazara i Užica nastava će od ponedeljka biti po trećem modelu samo online. Pre donošenja odluke za svaku lokalnu samoupravu razmatrani su opšta epidemiološka situacija, podaci iz nadzora o obolevanju od COVID-19 kod učenika i nastavnika, kao i podaci o utvrđenim klasterima obolelih, odnosno broju odeljenja koje su prešla na treći model nastave usled obolevanja učenika, navodi se u saopštenju ministarstva. U svim ostalim osnovnim i srednjim školama u Srbiji se primenjuje prvi model organizacije obrazovno-vaspitnog rada koji podrazumeva neposrednu nastavu u školama. Imajući u vidu specifičnost organizacije obrazovno-vaspitnog rada u školama za učenike sa smetnjama u razvoju i invaliditetom, tim za škole doneo je odluku da ukoliko se u odeljenju kod 2 učenika potvrdi infekcija SARS-CoV-2 virusom, predlaže se prelazak na nastavu na daljinu u trajanju od 10 kalendarskih dana uz prethodne obavezne konsultacije sa roditeljima učenika tog odeljenja. Ukoliko su u pojedinim školama školska uprava kao i stručni organi uz konsultacije sa savetom roditelja i institutima, odnosno zavodima za javno zdravlje, procenili da epidemiološka situacija u školi dozvoljava nastavak neposrednog obrazovno-vaspitnog rada, te škole mogu uz pojačanu primjenu svih epidemioloških mera organizovati neposredni rad kao najbolje rešenje za učenike.